Аллаху акбар. ХӀора а, вай хӀора а, божаршеха, зудберашеха, вай наношха, вай дайшха, вай берашха, массо а цу WhatsApp чохь Ӏаш ду вай. Цу интернет чохь Ӏаш ду вай. Дийнахьа баьӀнашкахь картинкаш дӀа а йохуьйтуш, баьӀнашкахь картинкаш хьан тӀе лоцуш, баьӀнашкахь видеош дӀа а йохуьйтуш, баьӀнашкахь видеош вайна хьа а йохуьй, вай уьш загружать дой цаьрга хьоьжуш. БаьӀнашкахь СМС яздеш дӀа а йохуьйтуш, баьӀнашкахь СМС вайна хьаехча вай йоьшуш Ӏаш ду вай. Валлахи, биллахи, таллахи, оцу тептар тӀехь дӀаяздеш хӀун ду хаьий шуна, вежарий, йижарий? Хьо йижанче самаяьлла хьан де дӀадоладеллий, ахь ши бӀаьрг хьабиллина, ахь дӀахьажийна болу бӀаьрг буй, цу тӀе дӀаяздеш бу шуна. Ахь багара арадаьлла долу дош дуй, цу тептар тӀе дӀаяздеш ду шуна. Ахь баьккхина болу кӀог буй, цу тептар тӀе дӀаяздеш бу шуна. Ахь кховдийна долу куьг цу тептар тӀе дӀаяздеш ду шуна. Хьан дегӀо йина йолу муьлхха Ӏамал цу тептар тӀе дӀаяздеш ю шуна. Хаттар мичахь ду хаьий шуна? Диканаш яздеш долу тептар тӀехь яздеш ду те и дерриге хӀума вай? Я гӀонаш дӀаяздеш долу тептарш юкъа яздеш ду те и вай хӀума? И ду хаттар. Оцу хаттаран жоп хьаьнгахь ду хаьий шуна? ХӀай сан ваша, хьоьгахь ду хьуна цу хаттаран жоп. ХӀай сан йиша, хьоьгахь ду хьуна цу хаттаран жоп. Нагахь санна ахь олуш долу дош АллахӀ реза волчохь алахь, диканаш дӀаяздеш долу тептар юкъа яздеш ду хьуна, амма АллахӀ оьгӀазваханчу дерг реза воцург ахь алахь, АллахӀ къинош дӀаяздеш долу тептар юкъа дӀа а яздеш ду хьуна хьан дешнаш. Тахана цу WhatsApp чохь Ӏаш ду вай, дӀакхоьхьуьйтуш картинкаш, хьакхоьхьуьйтуш картинкаш, дӀадохьуьйтуш суьрташ, хьадохьуьйтуш суьрташ. Валлахи, биллахи, таллахи, АллахӀан кхаа цӀарах дуй ма бу ас. Ахь дӀадохьуш долу сурт, нагахь санна и хьарам дерг далахь, бусалба дин пайдехь доцуш, эрна хӀума, сказкаш, эшарш, стихнаш, цхьа эрташ, хьарам, дерзан зудбераш, бусалба динехь хьарам долу ахь цхьа хӀума дӀадахьийтахь и картинка, валлахи, биллахи, таллахи, и картинки ахь дӀа а дахьийтина, кху латта букъа тӀехь и картинка лелаш мел ду, цу картинке хьош стаг мел ву, оцу картинке хьош волу стагана хуьлуш долу къинош, валлахи, хьуна хьан шот тӀе яздеш ма ду уьш. Хьуна цунах проценташ хьаоьхуш ма ю. Тахана хьо дийна волуш а, хьо веллачул тӀаьхьа, хьан гӀонаш дӀаяздеш долу тептар хьа а доьлли, гӀонаш дӀаяздеш долу тептар хьа а доьлли, валлахи, цу чу дӀаяздеш ма ду и къинош хьо веллачул тӀаьхьа. Я дикачарна юкъа яздеш ду шуна и хӀума. Ахь цхьа диканиг арахецна, ахь цхьа дика хӀума лоьлуш делахь, пайхамар хьадис, Къуръан аят, цхьа хаза насихьат деш, хаза бусалба вежаршна и картинка гича, и сообщение церан ийман хьаладер долуш, АллахӀах кхерар совдер долуш, къинош дарах юхабойр болуш хӀума яздинехь, дика хӀуманаш дешчарна юкъа яздеш ду шуна иза.